Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura bazeia ba planu asaun anuál no kalendáriu Gabinete Komunikasaun no Informasaun 2024, liuhusi programa Kafé Hamutuk, enkontru ho jornalista no responsavel média sira, hodi partilla no sosializa informasaun kona-ba servisu ne'ebé MJDAC hala'o ona tuir polítika no kompromisu governu nian. Reprezentante MJDAC, Diretór Jerál Servisu Korporativu Isabel Adalgisa Fátima Rodrigues Ferreira, iha ámbitu sosializasaun no ba jornalista sira esplika kona-ba servisu korporativu instituisaun nian, katak haree liu ba prosesu administrativu, hanesan jestaun administrasaun no finansas, rekursu umanu no seluk tan, inklui asegura polítika MJDAC nian. Kompeténsia ou nia papél atu haree liu ba oinsá administrativamente iha ministériu ida-ne'e laran, oinsá atu haree ba planu sira, orsamentu, orsamentu bazeia ba planu, no mós haree ba jestaun finanseiru, jestaun rekursus umanus, jestaun lojístika, infraestrutura, no mós komunikasaun. Entaun, ho buat sira-ne'e hotu, la sees husi ita-nia kompeténsia ne'ebé maka DG Servisu Korporativa halo. Entaun, ho ida-ne'e, servisu ne'ebé mak durante ne'e hanesan DG Servisu Korporativa halo, oinsá atu bele asegura polítika ministériu nian, programa, planu, polítika, programa, liu orsamentu sira ne'ebé maka kabe ba ministériu ne'e rasik. Totál orsamentu jerál Estadu aloka ba MJDAC iha tinan 2023, hamutuk millaun 845.173, hodi implementa programa tolu hanesan kultura no patrimóniu, funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál no mós programa inkluzaun sosiál. Orsamentu sira-ne'e fahe ba kategoria no vensimentu bens no servisu, korrente, transferénsia públika, kapitál menór no dezenvolvimentu. Bazeia ba programa no ezekusaun orsamentu ne'e, tuir Diretora Jerál Isabel Ferreira, programa sira aleinde implementa iha nasionál, inklui mós munisípiu sira. Liuhusi planu ita-boot sira hatene katak durante primeiru trimestre ne'e, tanba ita-nia orsamentu ne'ebé ke sai tan abitua husi ita-nia Ministériu das Finansas, entaun, ita-nia ezekusaun, buat ne'ebé mak ita-nia espetativa hakarak katak atu atinje to'o iha 30% tolu semestre, maibé ita la hetan, maibé ita agora daudaun nia rezultadu katak iha daudaun, fim daudaun iha primeiru trimestre daudaun liubá, ita iha ona, ita konsege halo rekrutamentu ba ita-nia funsionáriu foun sira. I liuliu funsionáriu sira ne'ebé ke servisu desloka iha postu. Atu bele asegura programa no planu ne'ebé ministériu iha, iha munisípiu ida-ida. Entretantu, iha atividade ne'e, MJDAC liuhusi Diresaun Jerál Juventude, Desportu, Arte no Kultura partilla mós informasaun kona-ba programa no atividade saida mak halo ona iha progresu nia laran no mós planu ba oin. Iha biban hanesan xefe redasaun no reprezentante média sira apresia inisiativa MJDAC no husu nafatin kolaborasaun iha servisu regulár loroloron, nune'e mós hato'o sira-nia perspetiva kona-ba servisu instituisaun governu ne'e. Programa Kafé Hamutuk sei hala'o fulan tolu dala ida ho diresaun hotu iha MJDAC.